René Barjavel, La fin du tigre. Jamais je ne m'habituerai au printemps. Année après année, il me surprend et m'émerveille. Là je n'y peux rien, ni l'accumulation des doutes et des amertumes. Dès que le marronnier allume ses cierges et met ses oiseaux à chanter, mon cœur gonfle à l'image des bourgeons, et me voilà de nouveau sûr que tout est juste et bien, que seule notre maladresse a provoqué l'hiver, et que cette fois-ci nous ne laisserons pas fuir l'avril et le mai. Le ciel est lavé, les nuages sont neufs, l'air ne contient plus de gaz de voiture, on ne tue plus nulle part l'agneau ni l'hirondelle. Tout à l'heure, le tilleul va fleurir et recevoir les abeilles, les roses vont éclater, et cette nuit le rossignol chantera comme le monde est une seule joie. Tout recommence avec des chances neuves, et, cette fois, tout va réussir. J'ai 1 an de moins que l'an dernier. Non, pas 1 an, toute ma vie de moins. Je suis une source qui commence, c'est la grande illusion annuelle. Le règne végétal s'y laisse prendre en premier. D'un seul élan, des milliers d'arbres et de plantes ressurgissent. Poussent des tiges enthousiastes, déplient des feuilles parfaites qui n'ont pas de raison de ne pas être éternelles. Pourtant, dans l'autre moitié du monde, l'automne est déjà là et a jeté au sol ces merveilles que l'hiver va pourrir. Mais pour nous que le printemps aborde, l'automne est invraisemblable et l'hiver n'a pas plus de réalité que la mort. Le marronnier est blanc comme des communiantes, le pêcher est une flamme rose, le lilas une torche. Dans tous les jardins, les champs et les forêts, dans les immensités cultivées ou sauvages, sur chaque centimètre carré de terre non déserte, c'est le prodigieux déploiement de l'amour végétal silencieux et lent. Chaque fleur est un sexe. Y avez-vous pensé quand vous respirez une rose ? Chaque fleur est même, le plus souvent, de sexe, le mâle et la femelle, et sa vie brève est, dans un flamboiement de beauté, l'accomplissement de l'amour. Le pêcher rose se fait l'amour par toutes ses fleurs, et chaque graminée en fait autant, et les champs de la Beauce et de l'Ukraine, plus loin que tous les horizons, sont d'immenses champs d'amour. Dans la moitié du monde, en quelques semaines, plantes et arbres libèrent des milliards de tonnes de pollen, dont les grains microscopiques vont pour la plupart se perdre au vent. Quelques-uns, par la grâce du hasard, de la brise ou des insectes, atteindront un pistil dans son érection figée et iront féconder les ovules, pour que la vie continue. Pour que la vie continue, le règne animal à son tour s'émeut. Dans les forêts et les champs, sous les cailloux, sous les écorces, dans l'épaisseur de la terre et dans le vent, toutes les espèces d'animaux, du citron à l'éléphant, jettent leur mâle à l'assaut des femelles. Dans chaque trou d'eau, dans les mares, les fleuves et les mers, les femelles des poissons pondent des milliards d'œufs sur lesquels les mâles viennent projeter leurs semences. Pendant quelques jours, les eaux vivantes ne sont plus qu'un immense brassage séminal. Dès que les alevins jaillissent en bouquets de ce magma générateur, leur agitation naïve attire vers eux les gueules affamées. La plupart sont aspirés, avalés, digérés dans les premiers instants de leur existence. Quelques-uns auront le temps de mûrir et de devenir poissons et de pondre à leur tour avant d'être avalés. Quelques-uns, assez pour que la vie continue.